Sorot binian tu lo. Binian kiu-kiu di puncak Cemara, Mak. Oi. Mano? Oh. Iyo, Kak. Iyo, nak, iyo. Eh, dah. Iyo, Bang. Iyo. Cuman di warung aja. Di mana adanya satu, Bang? Yo. Anjing, anjing, anjing. Tu tampek ladang, baliak ladang parang tu nah. Manonton je lah, Bang. Tu ah. Dah zuat dah sampai dah tamalang ni di tempat tu. Lamo anjing tu nak sampai tu. Tu lah aku ke bawah tu. Kau jalan di lokok ko nyo, Bang. Picayo, Bang. Kok mano? Lokok bawah ko sado pai nyo. Kok lek mandaki ni kati rak. Injak di bawah ni, ke bawah ni, ke lapuk ni. Lapuk sebelah ni. Ah, untuk pakik wang eh. Oh. Dah tinggi ke bawah, tek. Di puncak, Bang, baju di bawah. Jago dia baliak, oi. Capek, ya. Bang, bang. Abang. Kate, bang. Hah? Anjiang. Yo, baliak. Langsung nyala anjiang ni. Tambah anjiang weh lah. Bang, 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 bang. Oi, teka pekan, tu nah, subang pekan. Eh, dak ikonyo, ah. Ah, tu nyo, ah. Kak, eh. Ciliak anjing ujuang tadi. Tuah. Taruih.